Gofalwyr ifanc, gwneud mwy na dim ond dweud effeithiau, ei wneud yn ddiddorol, ei gadw'n ddur ac yn lliwgar, peidio â siarad I lawr wrth ni, heb unrhyw jargon, perthnasol, ein hangen I wybod ein hawliau, deall ein hawliau, rhoi gwybodaeth I ni, yr wybodaeth diweddaraf o'r, ystyr cynheiniau partneriaeth intergredu, ydy yn syml gweithio gyda'i gilydd. Esbonio pethau syml, dod at y pwynt ar unwaith, ein llais ni, ein dewis ni, mae yna safonau, gofyn I ni beth ydyn ni eisiau, cyfranogiad. Dyluniad modern sy'n deimiadol I'n edrych arno. Lliwgar, mwy na du a gwyn. Wedi osod yn dda, braf yr olwg, defnyddio delweddau, defnyddio doodles, cartwnau, neu wneud ffilm. Hawdd I ddilyn, cofio pwy y mae'n cael ei ysgrifennu ar ei cyfer. Gofalwyr ifanc, gwneud mwy na dim ond dweud effeithiau, ei wneud yn ddiddorol,